Tribuners, supaya terhindar dari penyakit paru, berikut gejala paru yang harus kamu ketahui. Gejala paru yang pertama nih Tribuners, berawal dari batuk berkelanjutan, batuk yang bertambah parah, hingga akhirnya batuk berdarah. Mengalami kelelahan tanpa alasan, sesak napas, dan juga merasakan nyeri di dada. Gejala paru selanjutnya, mengalami pembengkakan muka dan leher dan merasakan sakit kepala. Kemudian berat tubuh menurun dan juga kehilangan selera makan. Gejala paru juga bisa menyebabkan seperti suara menjadi serak nih Tribuners. Selanjutnya gejala paru, kamu akan merasakan kesulitan menelan atau merasakan sakit ketika menelan sesuatu. Terakhir, perubahan pada bentuk jari, di mana ujung jari kamu akan berubah menjadi cembung. Well Tribuners, semoga kita terhindar dari penyakit paru setelah mengetahui gejala paru tadi ya Tribuners.